Hello, sopite ho, nadam jing u hinam, kei jong kadam jing nan. Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin. Chule, tuchan geiya eitosotna video nave jinga like, share, subscribe nabol jing ho chunga kakipana kahin phongin, nangho jal a hichan kapha ahi ti kahen. Hijeh in nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Nangho jal in 3K ikhokhel uvin tun 4K anai lam tauvin, hijeh chun 4K ilhinna ding uvin jong neiha tosot jing uvin lang, kei asei in pang jong leng eikhantousah le hiche subscriber kalsah a nangho bou nahi jeh uvin, hijeh chun hung ha pan uvin lang neitosot jing uvin ti chu katepnau ahi. Ole tun thusim chu ana ngaikhom taute. Kaloimi ni toh hin kakihouvin, louna jong toh kichai lang iphat in bol ding umlou jeh chun, gamleng in ni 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 thum tobang gamlah in chomkhat gavaitham ute, gamleng toh kom in, gamva toh kom in katiuvin, tichun kakihouvin, keiho jong ajinga che dingin kakihou lha tauvin ahi. Keiho jong kati diu dan chu, ka inkote kahetsah uvin ajingin, nilhah lang pung 2 vel lah hin kakisukhom uvin gamlah lang chu kajon tauvin ahi. Keiho jong hiti chun kihou toh che chu kakop uvin nomtah in, tichun kache che uvin ahile gamlah chu asung gil lang kalut chan uva chun anom cheh, anom cheh cheh jeng, keiho jong kihou toh kakop uvin, hiti chun vacha kap toh kakop uvin, nomtah in kache che tauvin ahile, ni ana lhum got tan ahi. Keiho jong sao thimpi kache doh tauvin, pung kaga ven ahile, pung 4 makhai ana val in pung 5 ana lha got tan. Kho jong chu athim thim thim tan ahi, chuphat in keini kaloi ho kom chun kaseiyin, Bai, kho ahung jin le gena touna ding hol hahsa ding ahin, hijeh chun kho avah thim thim pet hin gena touna ding kihol doh tin, ningkhat in pansatna ding mun hol taute katin kaseiyin ahile, kaloi teni jong chun, kho ahi tin mun chu kahin hol tauvin ahi. Keihon jong kagena diu chu kahol uvin kahung hung uvin ahile, agal langa in lui deh duh khat chu kahin mu tauvin, in chu kave uvin ahile, kum sot tah kimang lou hitale kilom in, hampa jong akeh dim lheh sun in, anen lheh jengin ahi, hinlah hiche laiya chu tujan chu hitia chu kakhosah diu hitan ti katiuvin, kaloi ho toh chun, kaloi teni toh chun kakihouto uvin, tichun amun lang chu kajon tauvin ahi. Amun kalhun phat in amun chu thingphung atam lheh in anom lheh jengin ahi, chule sasan jong atam in, sasan phung noi ho chun sakhi kengnung, sakengnung adimsen in ahi, chuphat in keihon jong aphai jenge, hiche lai hin khosah utin, tengle jan tengle sakhi jong hung ji ahile kilom e, hiche lai hin chang pai pai taute katiuvin, hitichun kalut tauvin ahi insung lang chun. In chu kave uvin ahile, sao tah in hitichun school tobang type in, sao tah in aban ban in akisan, thingpeh a kisa ahi jeh chun, phat sotpi ache tah jeh in angot gam tan ahi, hinlah in lah a chu aphadom pen katiuvin, mun khat kalheng uvin, hiche lai chu kakisuhtheng uvin, tujan gena dingin kakisem tauvin ahi. Keihon jong mun ho chu kasuhtheng uvin, kasuhtheng chai phat un mei katih uvin, kahung phei lang uva vacha kahin kap lhah ho chu kasem uvin, tuni lhah me ding tin kakihon tauvin ahi. Keijong pung kaga ven ahile pung 6 makhai, kho ana thim cheh tan. Chuin sakhi ham kahin ja tauvin ahi. Chuphat in kaloi tenin, Bai nang, bu le me hi ana hon min in lang eina ngah hon o, keinin chomkhat sa gachang hon nge tin ache hon tan ahi. Chuin keijong, Ho ahi, gachang hon in katin kasol tan ahi. Keijong phone a la lha toh kakop in, hitichun bu chu kahon in keijong la chu kaga juin kamau mau jeng tan ahi. Hitia kamau jing lai chun ka in nung lang uva kagenau anung langa nangboh lah chu ahung chat lah in ahung poh lah tan ahi. Chuin keijong la chu kathat in kangai in ahile athip kit tan ahi. Keijong thingbah ho houin amut lhah a, nang la chu in a chu ging ahinte katin, tichun la chu kalha kit in imacha gel sese louvin kabol ding chu kakibol kit tan ahi. Hitia phat chomkhat la chu kalha a kamau jing lai a chun kagenau nung lang mama a kon chun kaloipa o in hiche kala sah chu aman jong ahin jui tan ahi. Keijong phatah a kangai le kaloipa o ahi jeh in chun, eidei a eisuh kichat got hinte katin, kaloipa kom chun, Bai, ipi bol a kisa nahi nange? Sachang a kache ding ham, kache ding ahi nati ham kati le, ida chilai chu nom nalai ham tin kasei in ahile, ahung thip chot tan ahi. Chuin keijong la chu kalha in, tichun kabol ding ding chu kabol in nomtah in kaum kit tan ahi. Keijong kati ahung sat thim jeh in chun pam lang in kavah doh in hampa lah a chun kakijam in hiti chun kathal lang in kakijam in chunga ahsi ho chu kaven. Ka phone a la kalhan nom tah in kakijam tan ahi. Hitia chomkhat kakijam jing lai chun kaloi teni ahung vailhung lhon tan ahi. Kaloi teni ahung lhun phat in bai, ipi pi nan kap lhon nam tin kadong in ahile. Kaloipa chun sakhi vang chu atam lheh in hinlah sakhi chu khat cha kan kap lhon tapoi. Aneh chai a, nasatah a phatah a chan ding kati lhon ahi tin asei in ahi. Hinlah abag lhon a kon in jong khat le vacha ana ladoh lhon tan ahi. Vacha chu kaven hinlah alen lheh jing in akidang lheh in, ahitia kamu kha lou ana hi tan ahi. Chuphat in kei jong kaloipa kom chun bai ipi vacha ham tin kadong in ahile kahe hih e, kidang lou a, kidang nasah lou ham, atin ana sei in ahi. Chuphat in kei jong, akidang e, kamu kha mong mong hih e, tabang vacha hi tun chan gei katin kadonbut in ahi. Ahoi dan chu, o bai, vacha chu katin kasei in ahile kaloipan jong, ahoi e, atin ana sei in ahi. Chuphat in kei jong bu kakineh doh uvin sa kan kap, an kap lhon ho chu kasem tauvin ahi. Chun kei jong kaloipa koma, bai, hinjeh chu ipi bol a kisa nahi a, mi na chuti dai ham katin kasei in ahile kaloipan, itia koi kadai kha ham katin, atin ana sei in ahi. Chuphat in kei jong thil umdan ho chu kaseipeh in ahile, kahi mong mong poi, keini kache doh jou lhon a chu, sachan na ding mun lang lhon chu direct a kajot jing ahi, atin asei in ahi. Chuphat in kei jong kalung kagel in, jan thip noi ahi jeh in a chu jah lou ding ding kama don don la kalha jeh in a chu kajah kha hinte katin. Gel sese louvin tichun kabol ding chu kakibol kit tauvin, keihon jong aba kasei be tapouvin ahi. Keihon jong vacha toh jong an kap lhon chu phatah in kasem uvin, kasem chai chai uvin, kagou uvin, hoitah in aset louna ding chun phatah in kagou tauvin ahi. Tia kakichai phat in pung kaga ven ahile pung 10:30, 11 lang ana lhagu tan ahi. Chuphat in kei jong kaloi teni koma chun, bai, tuni a dingin hichan hin phatsah utin, aban sachan jong bol da taute. In lang kile kah uvin, hiche lai hin um taute, mun jong hi anom e katin kasei in ahile kaloi tenin jong, chuchu phai e, kei jong kan sei got ahi tin kaloipa chun ahin sei in ahi. Jing le jingkah le anilhah chan geiya neh khop ding me kanei phat uva chun kei jong aban gam kaleng be tapouvin hiti chun lampi sao kan jot u toh ahile kalel uvin lupna ding kakisem uvin kakichol tauvin ahi. Keiho jong ipi in eibol u ham la kahe hih in, ka imut vang chun eimu thei joh sang ka um lou phat uvin, kong kitang doh kit in mei chu katih kou let uvin hiti chun mei panga chun katou uvin kakihoulim tauvin ahi. Van jong atheng sen in, lha jong avah sen in, ong hom kah a kona chun lhavah jong hiche ka umnau insunga chun ahung vah lut jin ahi. Hiti chun kei jong nomtah in kakihou hou uvin ahile kaloi khat pa chun bai, thing jong bei deh tan, pam lang khun thing kahol le le nge, kati jong sah in, chomkhat kakisulip inge tin avah doh tan ahi. Ache doh minute 2, minute 3 jou hin, hao pen in hung peng in chu in, tija pumpum in, keini umna lang chu ahin del in hung lhai lut tan ahi. Chuin keinin jong ipi ti ham bai tin kadong lhon in ahile ama jong tija pumpum in, kache doh doh chun mi khat in kanung ahin jui in, ken jong nangni lah a khat penpen chu hin jui doh lhon hinte katin. Nangni hou dan dan chun tichun kahou houvin sot tahpi kache doh jou nungin kakihei in kaga ven ahile, koimacha umpon ahinlah kakihei le le a le agal langa mi khat vom let lutna din chu kahin mu phat na, katija val a kahung lhai lut ahi tin ahin sei tan ahi. Chuin kaloipan, chu pasal pipi chu pou chu kikicha ham atin ahin sei in ahi. Lha jong avah sen in, lha jong anom in hijeh a chu nale ham khat toh chu namu a nakicha hinte tin ahin sei in ahile, kanui ahung ja kit in ahi. Kei chu kahung nui in kaloipan hitin ahin sei, ahi, ahi e, loi teni, ahi mong mong ahi tin ahin sei kit in ahi. Chuin kaloipa chun hitin ahin sei kit in ahi. Bai, gel thupi hih in, gal a thingkul khat toh namu a, hiti chu jan hi jeh a phatah namu chet lou jeh a mi bang bang a namu hinte tin asei in ahile kaloipa jong chun akigel gel in, ahi jong bal a kahe hih e tin, akichatna ahung pen a ahung jam chu jahcha kisa hin tin, kiphalam tah khun ahung nui in hiti chun nomtah in kakihoulim kit tauvin ahi. Hitia kakihoulim jing lai uva chun photlot chang louvin van ahung nim in, keiho umna chu meibol ahung kai in, pam lang chu imacha mong mong kimu thei tapon ahi. Chuin keiho jong kalung u ahung dong jeng in ahi. Chuin ken kasei in, iti le photlot changlou a chu banga van thenga meibol hi ti kai jeng ham katin kasei in ahile, kaloi teni chun go ju go ahin ti bai kimut doh ti tin ahin sei in, hiche phat in keiho jong kakimut got tauvin ahi. Hitia chomkhat kaum jing lai uva chun room dang ho a konin, hitia kaum jing lai uva chun min nat genthei hahsa tah a thoh a, apen a ahuphul gin khu tamtah husan kahin ja tauvin ahi. Chuin keiho jong kakive to uvin, hiti chun thipbeh in kaum tauvin ahi. Keiho jong kakihou uvin, eiho tailou midang jong um khat hinte gave u te katiuvin, keiho jong meisel kakichoi uvin, hiti chun room ho chu aban ban in kahin ve tauvin ahi. Hitia aban ban a kot ho chu kahon uva kahin vet vet lai uva chun, kaloi khat pa, amasapa chu half pant hung peng in ahung jam tan ahi. Chuphat in keini jong kaloipa chu kadel lhon in ahile, keiho umna room a chun alhai lut in ahi. Chuphat in keini jong kadong lhon in, ipi ti ham, ipi ti ham tin kadong dong lhon in ahile, tin ahin sei in ahi. Room khat kaga hon le, mithi tamtah lhong laiya ana kijam chap deh duh chu kahin mu phat in katija val a kahung jam ahi, tin ahin sei in ahi. Chuin keinin jong, bai, gel thupi da to, jan hi jeh a namit khomona chu kisuh lou hinte katin kasei in ahile, kaloipa chun hiche lai um sot tapou ti, che tau te tin apot ho chu ahin kigot tan ahi. Chuphat in keini jong kalung hon dong val in, bai, ipi pi le chomkhat ga hung ngai ta diu katin kasei in ahile, bai, na um nom lhon le hung um lhon o, kei vang kache ding te tin apot ho chu akigo in kot lang chu ajon tan ahi. Kot lang chu ajon in ahile, photlot changlou in kot chu poh le hung kikhah tan ahi. Chuphat in ama jong kicha val in kot chu hon ding tin ahile, ahong but mong mong tapon ahi. Chuphat in keini jong kalung adong val in, hiti chun lungdong tah in tija tah in kaum tauvin ahi. Hiti chun tija tah in kaum um uvin ahile, room dang ho a kona chu mi aka gin kahin ja tauvin ahi. Nat hesoh thoh a, genthei hahsatna tamtah thoh a aka a, min a eng bol banga, he nu, he nu, nei huhdoh in tia apen gin chu kahin ja tauvin ahi. Chuphat in keiho jong kati u chan, hiti chun chatlou ngamsa jong umlou in, hiti chun kaum thim beh tauvin ahi. Hitia tija tah a kaum jing lai uva chun, keiho umna room a jong chun mi husan gin kahin ja tauvin ahi. Chuin keiho jong mitsal tengin kakive touvin, khatcha chat ngam jong kaum tapouvin, tichun kakang den gam tauvin ahi. Hiche husan chu mi alaicha ding kona haihu len tah tah ahai a, nat hesoh, gim gentheina athoh bang khun kahe uvin ahi. Chuphat in tia tija tah a kaum jing lai chun kaloipa chu akicha val ahitan tin, akichat val jeh a jong chu ahung ngamdoh a jong chu ahitan tin, ahung peng jah jeng in ahile, husan ho chu athip gam kit tauvin ahi. Keiho jong aphatai katiuvin, tichun chomkhat kahung hai nem uvin ahile, hiche ka meiti nau themkhat ava a kona chun ka room, keiho umna room ning langa mi khat in vom letlutna, mit vah letlutna eina vet chu kahin mu tauvin ahi. Hiche kamu mu uva chun keiho jong kabonchan kakipatdoh uvin, kot lang chu thi del in kadel uvin, kot chu iti kalho vang uvin akihong mong mong tapon ahi. Keiho jong kakihei uvin kave jiuvin ahile, hiche mit vah letlutna eiveu thilha chu keiho lang ahung nai cheh, ahung nai cheh cheh tan ahi. Keiho jong meivah a kon chun kave uvin ahile, keiho umna lhong laiya jong chu mithi thap lelut a, akeng bong loi, alu umlou loi, hitia ana kijam chu kahin mu tauvin ahi. Chuphat in katija val in kot chu alho tan kalho uvin ahile, ana nen kahin kilho tauvin ahi. Keiho jong polang kahung lhun phat uvin, polang chu kave uvin ahile, meibol kai deh dun, imacha kimu thei pon ahi. Hinlah hiche tol lhanga chu mithi alot lotna ana kijam chu kahin mu kit tauvin ahi. Keiho jong tija tah in tichun kakituh tuh uvin kaum uvin ahile, mithi ho chu ahung thoudoh uvin, mon deh duh, atahsa mon deh duh pumin keiho lang chu ahin ve tauvin ahi. Chuin keiho jong katija val behseh uvin, tichun kahung lhai uvin, room khat in kamoh lhai lut chom uvin, kot kakikam khum tauvin ahi. Hitia room sunga tija tah a kaum jing lai uva chun room bang ho chu ahung kibeng in, chule ahung kikhut lele in, kot ho po chu ahung kikiu tan ahi. Kot ho chu ahung kilho ji tabang hon akihen, kot chu akilho hong deh deh in ahi. Chuin keiho jong tija tah in kot chu ahung kihon lou teina ding katin, kot na chun kading chah khet uvin, tichun kating tauvin ahi. Chuin kaloipan, jamdoh na thei ding hoilai um dem, atin a phone flash chu ahin vah in, mun ho chu ahin kho lele tan ahi ahile, hiche ka umnau room sunga jong chu hiche thilong ho chu tamtah ahin, ana kijam chap deh duh a. Keiho lang mitdul kiko a ana vet chu, ka loipan phone flash a kon chun ahin kho kha tan ahi. Chun a phone flash chu kile lha jengin keini jong, bai iti ham tin, phone flash chu ka ladoh hon, ka la kit honin. Ka ga kho kit honin ahile, thil umchan chu kahin he hon tan ahi keini jong. Tijat tah in ka um hon tan ahi. Hiche thilong ho lah chun khat hung dingdoh in ka ven ahile, hiche hung dingdoh thilong chu agu achang a kijop mat nalai jouse, abong bang a khun hiti chun lhep deh duh in ahung dingdoh in, keiho lang chu ol ol in ahung jon tan ahi. Ama ahung hung a chun thilong dang sese chu ahung dingdoh in hiti chun mittol kiko in keiho lang chu ahin ve uvin ahin jon tauvin ahi. Keiho jong ka tijat val phat ma chun thi le thi, hin le hin ka tiuvin kot chu lho tan ka lho uvin ahile, ana nan kan kilho hong uvin ahi. Chuin polang chu kan deldoh uvin kahung jam tauvin ahi. Kahung jam uvin ahile, hiche thilong ho chun in del uvin keiho jong chu ka nung chu ahin del peh, ahin del peh peh jeng uvin ahi. Hiche ka umnau mun chu kan kheldoh phat uvin, meibol kai jong chu ahung pha tan. Hiche a chun keiho jong ka nung lang chu ka khei uvin ka ve uvin ahile, koiman hin del lou chu ka het phat uvin, tichun hai the thu in, ol tah in nom tah in, che taute ka tiuvin kahung kihou uvin, tijat tah in tichun kahung kit tauvin ahi. Keiho jong ka kinung hei uvin, ka umnau lang chu ka ve uvin ahile, meibol kai let lut jin, hiche meibol kai sunga chu avah lap lap, thil avah lap lap neocha cha tamtah len le le jong chu kan mu tauvin ahi. Chun ka ve ve uvin ahile, hiche meibol lah a chu mi alu umlou, akeng umlou, atahsa, akong lang nga pat anoi lang se umlou loi hiti chun tamtah a ana din chu kan mu tauvin ahi. Hinlah hiche lai mun chu amaho chun ahin khel deh pouvin ahi. Keiho jong hiti chun tijat tah in kahung kinung hei kit uvin, ka malam chu kan son kit tauvin, hiti chun kahung hung uvin ahile, khovah lang a hin kho khat ka ga vah lut tauvin ahi. Keiho jong jan imu lou kahi jeh uva chun ka lel val uvin, hiti chun ka lhun lhun uvin. In khat in ka lut uvin ahile, in khat a kon chun tehse ho, tehse mi khat ahung vah doh in, keiho chu eimu mu phat in, hoilai che ding hiuvem, atin ahin seiyin, he pu chomkhat chulai a nei kicholsah thei diu ham tin ka dong tan ahile, khoh hih, khoh hih, hung lut uvin tin eikou lut tauvin ahi. Tehse pu chun cha ahin semin hiti chun eidonsah uvin. Keiho kom chun, hoilai che nahiuva, nalim namel chu tijat mel naput u le kilom e, iti nahiu ham tin ahin sei tan ahi. Chuin keihon jong kathilto ho chu abonchan kaseipeh in ahile, hiche tehse pu chun hiti hin ahin sei in ahi. Masang laiya gal a chun hiche lai nasei nau mun chu sepai camp ana hin, hiche lai sepai camp a chu akisukha, sepai akisukha ho chule athi ho akoikhom ji nau mun ahi. Chule hiche lai sepai camp chu interrogation center in jong amang jiuvin, mi thudoh adoh, galmi ho thudoh adoh ho aha voh val jiuva, avoh diu jong tamtah hiche lai mun a chun ana um in ahi tin ahin sei in ahi. Chuin aman hitin ahin sei kit in ahi. Jan pung 12 a patna khu hiche lai mun khu mei kai jia, mei hung kai kai a patna khu athil avah leng le le jia, hiche a kona khu khusan ajat jat mi kagin ajat jat kija ji ahi. Jan teng le koiman hiche lai khu aphah ngai lou ahi tin ahin sei tan ahi. Aman hiti hin ahin sei kit in ahi. Hiche lai mun vang khu thingphung jong atam in, sa jong atam in, gamleng a che hon jong hiche lai khu sa agachan ji teng le thil ajat jat ahin to jiuva, akah le angol loi, akah le hung thi den loi jong tamtah aum jiuve tin ahin sei in ahi. Hiche ahin sei chai chai chun keiho jong kahe tauvin ahi, hiche lai mun chu sepai camp, mithi kikholna mun chule interrogation center a ana man u ahi chu kahin hedoh tauvin ahi. Chun kathil ho kahin kidalhah dan thu kasei uvin ahile, hiche tehse pu chun khosunga gollhang themkhat akouvin, chule kathil ho chu eigalah doh peh uvin, hiti chun keiho jong in langa ho thu kahetsah uvin, hiti chun chomkhat kaum uvin, kakichol uvin, kakichol jou phat uvin, hiti chun tehse pu te in chu kahin dalha tauvin ahi. Hiche nia kipatna chun hiche lang lhang chu kapha kha tapouvin ahi, chingthei in gamla navah le le nan nang jong vahlu kha nate. Thusim akichai tai, thusim patna pat achaina gei nangai jeh in nachunga kipa thu kahin sei e. Video ban teng kimuto kit taute, bye bye.